Bonn apremidi e byenveni pour swiv nou bilten milieu lazournen pour sa Mardi le 28 Oktob. Dabor, nou demann leskiz pour sa retar. Dan nouvel ozordi, bann uityenm manm Lasanble i pret serman bomaten. Manmzel Azarel Ernesta i ganny elekte konman nouvo Speaker Lasanble, tandis ki Madanm Sylvane Lemiel i nouvo dirizan zafer gouvernman e Bernard Georges i dirizan lopozisyon. Touzour bomaten, Vis Prezidan Sebastien Pillay i osi sermante devan Prezidan Patrick Herminie konman sizyenm Vis Prezidan Larepiblik. Dan nouvel, lezot nouvel, dan kad selebrasyon 40yenm Festival Kreol, en salon lengwistik i ouver kot Sant Konferans Enternasyonal. Annou vwar bann nouvel an detay. Uityenm Lasanble Nasyonal in pret serman ozordi zot bann manm e enn bann premye keksoz ki zot in fer bomaten se elekte en nouvo Speaker pour diriz Lasanble. E sa i Manmzel Azarel Ernesta ki ti ganny elekte san okenn lopozisyon. Sete MNA US pour Anse Royale, Sylvane Lemiel, ki ti propoz kandidatir Manmzel Azarel dan sa pos an akor avek lartik 83 dan Konstitisyon. Azarel Ernesta i alor vin sizyenm Speaker Lasanble Nasyonal dan Trwazyenm Repiblik apre Francis McGregor, Patrick Herminie, Patrick Pillay, Nicolas Prea ek Roger Mancienne. E i premye madanm e pli zenn dimoun a laz 41 an pour okip sa pos dan listwar Trwazyenm Repiblik. Speaker Ernesta i dir i pou mentenir sa rol avek lendepandans e enparsyalite. Pour mwan, mon pa vwar li en keksoz difisil. Annefe, napa lot fason pour fer li akoz mannyer Konstitisyon i ete, ou bezwen en manm Lasanble e ou bezwen vin atraver en parti. Ti napa lot fason fer. Lenparsyalite pour mwan i en keksoz ki mon'n viv tou mon lavi. Letan mon ti la, mon ti travay avek sekretarya, ti en keksoz vreman fasil pour mwan, non partizan. E mon still fer li koumsa. Mon pa vwar ki mannyer i pou difisil pour mwan. Petet i ava annan bann challenges ki mon pa pe mazinen la ki pou vini, me selman aker toultan i Konstitisyon Larepiblik mon pei. Sylvane Lemiel i nouvo dirizan zafer gouvernman dan Lasanble Nasyonal. Madanm Lemiel, ki osi MNA pour Anse Royale, ti Chief Whip United Seychelles dan setyenm Lasanble Nasyonal. E nouvo dirizan lopozisyon pour uityenm Lasanble se MNA Bernard Georges. Msye Georges sorti dan Linyon Demokratik Seselwa, ti ganny reelekte pandan dernyen eleksyon Lasanble Nasyonal konman MNA pour Les Mamelles. E se MNA pour Port Glaud, Egbert Aglae, ki'n ganny elekte konman nouvo Depite Speaker Lasanble Nasyonal. Sa apre ki'n bezwen annan en vot an sekre, vi ki ti annan de nominasyon pour sa pozisyon. Lot kandida ti manm proporsyonnel lo kote LDS, Gervais Henrie. Pous pour lendepandans ek lotonomi Lasanble Nasyonal i en travay ki Speaker sortan, Roger Mancienne, i dir i ti ava swete devlop Lasanble pandan son manda. Msye Mancienne in dir ki moman for son manda se ki'n kapab ranforsi lademokrasi ek sistenm gouvernman. I dir ki i pe kit sa pos avek en santiman melanze avek latristes ek soulazman. E pandan son depar, i ti devwal en lapenti son portre ki pou ganny mete dan larsiv galeri Lasanble Nasyonal. Mon ase fyer avek sa ki nou'n kapab akonpli dan setyenm Lasanble e mon santi ki mon'n pas en moman kot mon'n ganny en kantite leksperyans, sirtou leksperyans partisipasyon dan gouvernans pei. Mon krwar sa i enportan. Zot konnen pour dir mon'n pas en kantite letan asosye avek politik e sa in en lokazyon pour mwan kot mon'n kapab apresye ki savedir partisip dan gouvernans nou pei. Eski ou satisfe ki ou'n desarz ou fonksyon dan parey i ti devret avek lenparsyalite, lendepandans e tou sa, menm si ou ti sorti lot kote, en lot parti? Lenparsyalite napa problenm. Mon konsyans i kler, mon'n sey reste enparsyal e obzektif e fair dan tou mon deroulman dan Lasanble. Lezot keksoz, petet mon ti'n kapab akonpli plis, akoz ti annan ase size lo mon azanda personnel, lo ki mannyer pour devlop Lasanble. En pe in ganny fer, me letan e mwayen pa'n permet ki serten lezot in ganny fer, sirtou pour pous pour lendepandans e lotonomi Lasanble. So sa i en travay ki mon ekspekte e mon espere ki lezot dimoun apre i a kapab pran e kontinyen. E an tou, 34 manm Lasanble ti pret serman bomaten, ladan 19 i sorti lo kote United Seychelles e 15 lo kote Linyon Demokratik Seselwa. An tou, i annan 20 manm ki ti dan setyenm Lasanble ki'n retourn dan Lasanble, ki vedir ki 14 i bann nouvo MNA. E swivan sa seremoni bomaten, nou ti koz avek de parmi bann nouvo MNA, sa i Dominique Savy, MNA pour Takamaka, e Nelsia Balisa-Leparti, MNA pour Grand Anse Mahé. Parey mon'n ganny elekte, mon'n al lo teren, mon'n vin pre avek lakominote e i pou reste koumsa menm pour sa prosen 5 an. Enn bann rol mazer Lasanble Nasyonal se pour travay lo lalwa, prozedlwa, e eski ou war ou pe al lo teren zisteman pour diskit sa bann lalwa avek ou bann constituents? Definitivman. Apre tou, zot ki'n elekte mwan, mon bezwen retourn ver zot, nenport ki lalwa ki nou met devan, mon bezwen retourn ver zot. Nou anvi en Lasanble diferan, nou anvi en Lasanble pli toleran, pli amikal, e kot priyorite se avanse, fer Sesel avanse, fer Seselwa avanse, fer nou bann distrik avanse. Alor, mon ekspekte ki, avek sa bann parol ki'n ganny dir, sa bann parol i ganny tenir, kot nou annan sa Lasanble ideal pour nou pei, e pep i a satisfe, e finalman tou dimoun a benefisye. Nouvo Vis Prezidan Larepiblik, Sebastien Pillay, in pret serman bomaten. Sa ti fer dan en seremoni State House dan prezans Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie, parmi lezot envite. Vis Prezidan Pillay i sizyenm e pli zenn Vis Prezidan pour okip sa pozisyon dan listwar Sesel. Pandan sa seremoni, i ti pret serman pour defann Konstitisyon pei e i ti osi pret serman pour desarz son responsabilite konman Vis Prezidan dan en fason ki zis e pour mentenir lalwa pei. Vis Prezidan Pillay in fer resorti ki sa pozisyon ki in gannyen ozordi i montre konfyans ki lepep i annan dan li. Ler Prezidan Herminie ti apros mwan e dir mwan i pou propoz mwan konman son running mate, e lafason ki sa gran fanmir United Seychelles ti aksepte mwan, mon kapab dir i en moman tre emosyonnel pour mwan. Akoz bokou dimoun i montre mwan en kantite lanmour, en kantite konpasyon, e zot in defann mwan, e zot in la kote mwan. E mon krwar si annan en dimoun ki mon pou remersye an premye, mon pou remersye Prezidan. Akoz mon ankor zenn, ase zenn, me in war mon potansyel, in fer mwan sa konfyans, e mon'n war son vizyon. E annan keksoz ki ti kontan dir mwan. E mon tann li kontan dir sa souvan, me premye fwa ki i ti dir sa, i ti dir mwan, "Trust the process." E mon'n konpran pour dir i annan en vizyon, e mon'n travay akote li pour nou kapab akonpli sa vizyon. Me sa ki osi enportan, se si ou le sa lanmour ki mon annan pour mon pei, e ki mon santi i ganny resiprok par Seselwa e par nou popilasyon. E sa i fer mwan tre zwaye e i fer mwan ozordi dan en moman vreman, vreman surreal. At the same time, mon bezwen reste humble pour mon konpran pour dir sa pozisyon, mon'n ganny li akoz lepep ki'n anvi e lepep ki pou repran ek mwan si mon pa alaoter sa konfyans ki zot in fer dan mwan. So, depi ler nou'n ganny eleksyon, mon'n rekomans travay, mon'n rekomans remet mwan a servis mon pep, e sa ki enportan pour mwan. An se ki konsern selebrasyon 40yenm Festival Kreol, ozordi Lakademi Kreol, ansanm avek plizyer partner ki bann lorganizasyon, pe demontre zot bann prodwi e zot bann lenstriksyon i an Kreol. E seremoni pour louvertir salon lengwistik in fer kot Sant Konferans Enternasyonal. E nou zournalis Pierrette Confiance i laba. Mersi Vina, bon apremidi bann oditer. Isi kot ICCS, se akoz salon lengwistik la ki nou pe selebre 40 an Festival Kreol. Salon lengwistik i sa landrwa kot bann dimoun i zwenn pour diskit lo diferan bout ki annan pour fer avek Kreol, sa depi son lortograf, son verb, son evolisyon, tou sa ki atase avek Kreol. Avek mwan i annan direkter Lakademi Kreol, Madanm Marie-Flora Ben David, ki pou donn nou en leksplikasyon lo vreman kwa sa salon lengwistik. Bon, mersi. Sa salon lengwistik, li plito en platform. En platform ki nou'n rasanble tou bann minister, tou bann lorganizasyon, tou bann endividi ki enterese, pour zot kapab vin lo sa platform, pour zot kapab fer zot promosyon, zot servis ek zot prodwi. Byensir, piblik i ganny demande pour desann akoz la nou'n anmenn sa servis pli pre avek piblik. E sa ki pli enteresan avek sa servis ozordi, se ki zot tou zot marketing, zot fer dan lalang lepep. Savedir tou i an Kreol. Savedir, si ou kot ou ete, ou pa'n war Minister Lasante, par egzanp, ki letan ou al dan klinik, ou annan problenm, ou annan konsern, ozordi i en moman pour ou war zot lo sa platform. Zot la, zot pe donn ou bann tes. Si ou annan okenn kestyon ki pe fatig ou, ou annan dimoun, ners, dokter, tou i la. Savedir la, i en platform kot sa bann dimoun osi konekte. Ki vedir, mwan konman Lakademi Kreol, mon ganny sans zwenn lezot partner pli pros, mon kapab fer bann koneksyon, kot nou kapab koneksyon travay, ki mannyer nou kapab plan pour lannen prosenn. E sa i ede osi, i ede pour nou kapab vin pli ansanm, nou tou nou ansanm, pour nou kapab fer sa promosyon lalang e kiltir Kreol. Akoz sa kiltirel, sa savwar kiltirel, se nou sitiasyon ki nou'n fer, se zot tou sa bann minister la, zot annan kiltir zot. E sa kiltir, se kiltir Seselwa. Prezan sa ki gou ladan, sakenn i annan son kiltir, me lo sa platform ki ou war, kiltir Lakademi Kreol mannyer i ete, kiltir Labank Santral mannyer i ete. La tou ansanm ou pou war bann valer ki zot atase, e ou pou war sa ki fer li enteresan. E nou konnen pour dir sak sa bann lorganizasyon, parey ou dir, zot annan zot kiltir, e sirman zot in bezwen fer fas avek bann defi pour kapab kreoliz sa bann term ki zot in bezwen servi. Bon, pour sa, i parey mon'n dir pli boner, i en travay ki'n fer depi en pe lonterm. I en travay ki petet 3 an, 4 an pase. I annan ki'n vin kot nou, petet 5 an pase pour tradwir zot dokiman, polisi, zot vizyon, zot manda. E sa i en travay ki mon travay ansanm avek zot. Akoz mon travay ansanm avek zot? Akoz nou, nou plito lengwis. Ler nou fini tradwir zot teks, nou bezwen travay avek zot pour nou gete eski sanmenm sa ki zot ti anvi dir, lo zot kote teknik, e la nou petet en moman kot nou al aprann sa teknikalite. E anmenmtan, i vin parey en koneksyon kot nou partaz lekspertiz. Si ou dir mwan sa, mon pou dir ou, be, nou sa osi dir sa. Me non, kot nou dir sa. Konmsi i vin parey en konsansis, nou agree, e apre nou, la i antre dan diksyonner, byensir, sa bann mo. E pour bann lorganizasyon, lenstitisyon, ouswa bann lorganizasyon prive ki pa ankor vin devan pour kreoliz zot bann dokiman, ki lapel pour zot la? Non, anfet, prive in deza avek nou. Petet i annan ki ti ava anvi vini, petet pa ankor santi zot pare. Par egzanp, la lo sa platform, ou pou war i annan diferan varyete lorganizasyon oubyen minister ki la. Par egzanp, si mon pran SRC, par egzanp, li, Komisyon Komers Zis. Prezan, letan ou pe get zot, ou pa pou mazinen pour dir sa bann dimoun pou vin kot ou. Me ler zot vini, ou war pour dir, be, zot in war pour dir i annan lenportans, akoz laba deor la, piblik in dir li, mon anvi mon dokiman, mon lenformasyon, mon servis dan mon lalang Kreol. Akoz pour li vin pli kler, pli konpreansib e dan en langaz senp. E ler zot sorti la, zot oke. Zot kontan pour dir, waw, la mon ganny mon servis, mon satisfe. Donk, parey Labank Santral. Labank Santral, i fer pour li tou, i annan son Kreol. E i anmenn lezot labank osi avek nou. E la nou pou war parey petet bann lezot labank, kot ti annan bann lezot komitman, me selman nou travay tre pros ek bann lezot labank osi. Donk, i annan sa partenarya, i annan sa koneksyon, e i annan sa partaz lekspertiz. E wi, sa ti Madanm Flora Ben David ki ti pe donn nou en apersi lo Salon Lengwistik ozordi. E mon retourn nou dan studio avek Vina. Lo kote spor, SBC in aprann lanmor ansyen foutboler e komantater foutbol Rolly Baker, ki'n arive yer bomaten kot son lakour Mare Constance. I ti annan 86 an. Rolly, ki ti konmans zwe foutbol a en tre zenn az, selman 6 an, ti zwe konman en atakan e pandan son parkour konman en zwer, in zwe pour en sel lekip, sa ti Ascot, ant 1958 ziska 1974, ler i ti deside aret zwe foutbol a laz 35 an, lo konsey dokter. Avek abilite pour trouv lespas, bat en oponan, balans bann defanser lo move kote e byen kalkil son latak, Rolly ti osi form parti premye lekip nasyonal foutbol Sesel. Konman en zwer, in ranport preski tou sa ki annan dan foutbol lokal e pandan en seremoni an Novanm 2007 pour koensid avek 50yenm laniverser CAF, i ti ganny nonmen meyer zwer foutbol Sesel pandan sa dernyen 50 an. En komantater byen renonmen, Rolly Baker ti fer son premye komanter an direk an 1966. Sa letan i ti ankor en zwer, a lokazyon 25yenm laniverser fondasyon Lasosyasyon Foutbol dan Sesel. Rolly, ki premye dan en fanmir set zanfan, i kit deryer kat zanfan, de garson ek de fiy, trwa frer ek en ser. E dapre enn son garson, Lindsay, sa dernyen 5 an, son papa ti pe soufer avek dementia. E nou'n ariv a lafen nou bilten milye lazournen pour lapremidi. Mersi pour swiv.